ole tu na kan ngai thak tur hi pu familia fan ai lal tran sang ji ania hei ama po ron ma sa ho lovin kan chiar ve ngota ama pon milongai thiamang ti karinga min ngai thiam tur po in kan ngen tak meu anie ka chan to ka kalung oilo bai familia fan ai lal tran sanga kum sang khat zakwa somriat november thla kha ani ome metric kapas kum sia hian chin state atanga metric pass the Rangoon University zom thei ania kapu reverend jogem bial phang holam kazwia chin dun luipuya longa chuangin konglaka zanni kan riaka nithum kan kal nu chuan chin dun luipui kama khopui pakhat moniwa kan thlenga chutarang chuan Japan company that stands siam motor plant sakchi in mel somriata hla mandalay chu kan panta kung azavin angila amam thaboka antlan sakhle mai airodi luipui kan kana alozau khop maya luira le lamchu amarapura manlai mizo pi le puten an ngai hlut em dar an cherna khopui ania kan tlan zela kapute chenna upper methodist kauran complex mandalay ya chuan kan thleng ta an then oma reverend chunvela te ina kawachuang kaya chuta chuan ani tlang ro khu malem jiak noya horop moi takmaya injiak ka chan to ka kalung oilo ka pian chan kalu azo si lo ti hla thumoi el khen ka mu masak ber le ka hriat masak ber na chu he hla thu ka voi khat hriat atanga kalai ril fan rai mai le ka thin lung dek zar mai hi ami de dan adang zar maya kadam chum po in hil hian kamoi love lal oi thang pa ro puina po kha chu tak chu ania a hla thu voi khat hriat hi thei hil mai mai thei ani to ngai lo oi thang pa lar wang lai kha mizorama minol puin jiak le chiar an la thiam tha thum lo chungin a hla te kha miril ruwa acham tlata bo thau a om lo ti thei ania engwang nge kan ti chuan a hla te khan zaman mong ang main mi teril ruwa mana ayangin thinlaya acham renga hriat anuama von a ol hlia hlia bi kani Professor Siam Kima Kholring Khan Shrovan hena Father of Modern Mizo Poetry title a peringot maya keichuan kapom lo top mai oi thangpa aya Father of Mizo Poetry pek phu hi helei china tu dang an om hian karing theimol lo keichuan chutia ka soi mai awang chuan Shrowa hla phuate ka hnual suat na lam le ka soi nep tum na lam ani lo keini dai kilkarami dai hnim heng reng thu soi hian Shrowa ro puina le zaom na atine phareng reng lo khuanu leng choyania anu panlaya are thei zia ka hria khuanu leng choya aizolal alo ni dan po ka hria a u mak thanga te nu pathalak wang ang reng tak le lutak po ka kol thak hiau ani Shrowa le zik puipa nu cham rai ra riang aizolal alo ni dan le khabu ka ziak mek boka liando vate unau din chu adan kan hria kha kha chu thon thu ania fa hra le rai ra riang luan Shrowa aizolal alo ni dan kha chu thon thu anirwa atak tak ani thon thu ai chuan thu tak thu dik hi angai nom jok fo thu le hla hi hrat la ke mo hel nuaya phua chi chu miril ruwa atlanawak lo ani mai theya chunglam thil pek dong la phua thiam te la phua hi chuan lairil afan mai pi alama universal appeal aneya van khamal la phua te ai chuan rokunga la phua chu hriat anuamin von aol sambika famlal zawa hi mizoleng zem la phua konga sul sutu aneya Father of Mizo Love Songs anie titaila pom anuam viavin karing lalzova hi punhuna changtele pi ai no ni te inkara fa som pani jinga a upaber ania kum sangkhat zakwa som hi pali December ni hi khan lunglei ra sivenga alo pianga ra sivenga le kha zirtanin serkona azir zom lea kum sangkhat zakwa som li pani khan polnga apasa middle school akalain hlalama tui chhotana hlate aphua rimoi tumpo athiam ema lemziak po athiam leni atalen nei that zia chu lunglei SDO puis kota beng alo thlenga
lekha azir zom dan turte angai tu puya aizola middle english class 6 zirturin atira aizola boy middle english school la reivak lo azir zoma aizola a lai khan alung aleng em maya la eng mazat aphu ome lalzawa kha milung leng thei tak mayania a hladu zong tak angai thak mai po hian in sum zolovin amit tui hi a thlamei zela ti chuan leimi hring dana nula tlangwal in hmangai naram aron dai ve china chuan hmangai na lanna berpola aron tang chho ve ta siam tu ku chuak dangten an ter phak lo tleitir sak mel moina le ngai no be na te chuan athin lung aron chok thowa athin lunga nula tlangwal in mel du na le in hmangai na le in thlak lel na te chu lui pui tuilian akuang a phone liam ang mai hian athin lunga hmangai na luang liam chu mizo leng zem la thatak taka aron chantir ta ani khovela namfing masa greek hovin an ngai san em mangai na masaber love at first sight ti hi lalzawa hian tu hne na nge alo hlan ti riat a har hle amai ro chu mi hring ril ru chu mi hring vekin a hria an ti ang devin thil hi a hriat thei dan chu alo om vezel thomai pi pu ten an na tel tal chu hleitling se an lo ti ma thon lovin mangai masaber telaka chuan an na tel takngial po alian bi kania an ti an nerven ni ngai te u heti hi ania langwal lalzovan tleitiri a han sai masak ber chu than rangi kompondar rang khu ma fanu kha ani mai thesin kum sang khat zakwa somli khan than rang hi primary exam turin lungleya alo kala ser kona an exama tleirol no vevo pian dik zai mai onem tliang ral mai mi padu zong hlia turang ai no bai tak mai ania apa chu kam ding ania wangin in son chi an nia lungleya an ron pem ta hlau maya ama a mual zapui kar dana leng thin kha tual khata an han leng zata a nima sela nula pem hi an pem to du tiang devin than rang chu a mel alo thabok nen a to viau maya tlangwal ho chuan an rim lai thina lalzawa po chuan bia thudi han hlan tur meu chuan kom fal na hun rem sang anei thei tamai biklova chutianga a chhai lai di hermoi ne na an hlim dun don chau emoti chuan than rang te chu mual thuam not lama an in son alo tu le tatat maya lalzawan lungru ka alo ngai tu thin adu thu sam te chu thal ro mai ang main azam ral don ta than rang ne na run hun rema nu pakop choya fanau mal tuan choi tura adu ai sam te chu du thuleng a sam na mai alo chang zota dam takin ti mabakin an omle ta than rang te pem tur chu lalzawale athian rang khu mate chuan an varim tange ya saitur nga viawa in hrechungin saitur bi po chu an hremang loi si lova hemizan hian lalzawa chu amutlem kher o masin zoltling von nat hian lalzawa hi a chen chil reng ani bermai atu khualo wara than rang te pem tur chu an ron in phurbor le maya lalzawa te thian dun chuan an watha kumkhua atan dam takin ti in chibai anin buka in mule reng nei lo turin he khovela hian ano in thla liam ta ani lalzawa chu alung aleng ta em maya si thuam loya kalkata a ba zirtura chuk thale tur chuan lalzawa chu eb cross te ina oma lekha zirzom turin a hruai thata a khovela khopuilian berjinga pakhat mihringla amaka tamna chuan lalzawa chu oi thangpa ang sia jangin lunglenga sirson ani bermai in chong sanga chuan a thua khopui ropui na te a thil mu ngai lo tha zong chuan a ril ru ala peng theimul lo a han hoivel thina mihring chu tam el khen ma se ngai zualim hel chu sei ma ta che mizo mel pakhat te po mu tur aom si lo dar pong lu sun an sei ang la ani tur pui tu le nem thiam tur re anom lo ka chun to ka kalum oi lo kadam chan kalua zo si lo ariang ke mi yang om lo ka
kadami orai rakaryang emay dolem higanay silaw amol emay tong lavakya koya zamol milya sanle ti hla hi alo phua ta ani William Shakespeare mangaina thon thu ziak Romeo and Juliet a khan tontir mangaina Love at First Sight awangin chun le zuwa in hal em kara Romeo and Juliet chu anlo in mangai ta sia chor hla eng no rian hnuaya mangai bia thu anin hlan tuma anin then le don khan Juliet ti chuan parting is such sweet sorrow atia mani mangai ngoi en sim lo tene na han in then hi zong lungai na du om mani e ati na ania sui lung len hi anuam nge a hreom a thum nge a al nge a phak tu nge soi theyang abstract ani tlatalom mangai na hi buk lunga buk chem ni nai love famlal jova chen na eb cross te in ro pui le nuam tak ta chu mangai te tel lo chuan nuam ati theimol silo athil mu le tona piang amak emo a ro pui ema po chu alung tileng zual tu mai an chang zo ta sia chuta tak chunania he hla thazet mai lairil fan rai mai a han phua tak chuni tia tha eng te lom em thin kha Calcutta khopuya azet zong thla thei nga zana taknial po thla fang hi azong mutamang thin lova lunglei bazar veng an inatanga chhor thla eng no riai hnuaya ram zotang le pu puilam han thlir na tur po om to silo Calcutta khopui ko thlera electric eng le bathar vela an chit en te chuan zanlal nu ti hiala la a an lo choi thin chor thlapui chu alan zo vek maya chung chuan alung len na te po chu a hnot triau vek moi ani lain no triau an hekin alung len ti zual tu an lo ni ta zo ka ti chuan anun hlui liam to nu angai zuala a then le rual a chung le khat le a chun le zuwa a u le naute angai vonga chun ni arei zan khua sei riak mo va iang riang ngoi hian ain hria a adon lungruk a hlim theimol lawani mariak ten narang kavai parte min nem tu leng reng katong silo kan len na kolva len cham kara eng tika darang tong leng mo a hanti ani chu ai kalai sei mara sui lung rual aleng mun trin samang kanin ten rei te mai don chang sui lung zong mo lenge Calcutta khopuya famlal zawalung len tur zia hi kasuang tu pui thiam ve hlek chuan ka in hriani khatia mandale ka thlen thak nu lok khan mi miau khua Rangoon Presbyterian thalai in khom pui chim kal holam ka zui le ta Rangoon ka thlen ve le Presbyterian thalai pol Presbyterian Youth Department in International Christian Youth Leadership Training chim turin mintira mutbutela san chong venga cholkar ni kavari alu na ani vulmoi jamar ton enga
salai tona of ri lipui le pu bu chona tu pa pastor zo than moi te na kanin char chua tak chunik chumin huwa chuan ulal vulan Rangoon University campus epsia Rangoon radio station le hledan bazar inkara private hostela min vada a kalung aleng em maya hritlang khosikin min tham le tanghala luai thi kanula mutmu tu ahar khop maya khuma kamut nalama kapang akham veka kasil ur mayani mizo hi chu lungleng nam kan lo ni ti ka hmu chuaka nampui Chinese le vai ho hi chu an Asian na le an sum don a that na hmuna pianga an tlei thei zela mizo chu kan ni ve tlat lo maya zoram ngaya lol zawalung leng kiu vong po ka hriat thiam puin ka thiam rum mai nia lal zawa chu EB cross teina chuan reife awma nima sela alung leng thei em maya la aphua achang chuan lemziak te azir thina alung leng chuan engma azir thei lo cha chu ani rima chuti na kalai chuan ale khazir na tura sit ahmu thei lo le ngal bok nen anu le pa te po ron masalovin zoram lama aron chuang chuak ta silong lama te aron kual masate tia silhet lama kalkual le in zoram alo thleng chota ani famlal zawal haphu dan kalphung le English romantic poet William Wordsworth BBC le John Keats te haphu dan hi ai khataluang za anni English literature lipuya nuam sing khotia hanzuan lu ro ya han lilu ta karala chuan lunglu thami romantic poem te hi mu mai phalchi annilo ang bokin sar mai phalchi ziaza annilo William Wordsworth sangkhat zasari somsari atanga sangkhat zari somnga hi zong tluklo rim nam mania miril rupui ting khuanu kutsuak thilsiam nature moina mutuma in pumpek lo ania anun po angila miza om mania khuanu kutsuak zong ta hian thil ro pui tak thu tak thut an puang chuak ani ti ngai dan nei mi ania chu thu tak moina chu trong kam tluang tlam taka puan chu atuma a hlo tlingani kan ti theyang a hlapu pahi the daffodils le Lucy te hi chu kavai bel ti tluk zetin kabela abu en lovin mai mit ching po in ka hril fi avek thei tu nge mai mit ching chunga hlathu hril fi angai fiam thu ani e I wandered lonely as a cloud that floats on high o'er vales and hills a han tirngot po hi ril rumit thla chuan chhum kho har van sanga chungmu van lai ianga thlok del kan mu chiang e tiro tho theina ka chuana chhum chunga ka thlo piangin he hla hi ka hre chuak zia the child is father of the man a han tilea thu tluang tlam le trong tual leng pa ngai mangin laril tak aphu thiamani chulai tak chu famlal zovanena an in an na chu ani the trumpet of prophecy owin if winter comes can spring be far behind ti sap hla el khen phuatu parsi bc sali sangkhat zasari somko pahni atanga sangkhat zariat somni pahni kha panamai ani satli alova panasa ani lungleng thei tak mangai na lanami ania zalen nangai sang le lutuk miani bok sa puinun puithu le khun khan lutuk English institution sarkar khotlang le ko hranin rel boldan laka ahela asoi sela thiadar vek tumin avua avatuin e ka che anu pui masa ril rudna dila aruang charania anu pui masa hariat Westbrook laka afa te pahi enkol tlak lo tin ro rel tu ten sili chu thiam lo an chantira England ram matangin Italy rama an hmat chuaka tuifin riata an len line an chuan nalong apila chili chu tui ha ka wanga thi in aruang hi vau kama an halrala alung ha tero a thian pain a phor chuaka rom khopui protestant khomula an phuma a thi hian thakhatin kum somthum ala thlinglo a thlan lunga latin tongin cordium heart of hearts ti ainzia a hlaphu te chuan khovel ram tin zirlai bu alu ani famlal zawa ang boka ruwa thamlo hlaphu thiamani I think of beauty is a joy forever ti le beauty is truth and truth beauty ti
hlapua tu hi tu dang nilovin mi khongai thak top khok John Keats sangkhat zasari somkua panga atanga sangkhat zariat somni pakhat ani engkim nu chonin hlapua nan so anun ahlana rethei pachiat na le ngor ti binat na wangin ammangai ngoi ngoi Fanny Brown ahmungam lova athai koi bia thulhan achiar ngam heklo an in nei thei talo bok anat na ziom deuh bei sein Italy ram apana chuta chuan aboralta ani athi hian kum somni pangami chau alania athi nuwa a hlaphua te hi khovel pum huapin alolar patial tial ani thutluang pa ngai mang bokin chatuan hol tlang thuril tak tak aphua chuak ani ber athan lunga chuan here lies one whose name was right in water helai hmuna hian asak ming tuia ziak ruang cham ang azale ti an ziak ani famlal zawakha kum sang khat zakwa somli panga December niriat tlai lamdar li le achan vea typhoid nat na wangin he khovel hi alo chu santa a athi hian kum somni pakhat mi chau ani eden anchia leichu leya vaivut chu vaivuta ti hi khovela piang mi hring zong zong mabak theu ani famlal zowa leitak sa po chu bazar veng thlan mual pial lei khar chung thim hnuai chuan chamang azal ta ani chakkol ron turni lo eng se ton lo nan chuan adang om kho har di ngai katham vela chuan zai karel theilo reference and acknowledgement pakhatna famlal zowa pai arlal ron en rl lal huna panhina English literature by William Jelong pathumna English Great Poems Collection by L.U. Ole kan video te lo thir wang kan loma lo like la tin ila subscribe lo ne chuan mi lo subscribe sak pe don nia